Iga abana baye bamura moramotaranyuoma ntegerere, otaranyuoma, omokungu oyio, onye ng'ina kare moyo, karachungusa ng'ina. Haleluya! Eki mokoigwa, karachungusa ororia oyo. Eki mokoigwa abakungu na motakwana, nabo ere igo. Omomura gogochaka konyuoma, karachungusa ng'ina na naki ng'ina are. Onye ng'ina taiyo, chungusa mosubati omwabo omonene. Eki mokoigwa inche omonto chikuri bara baisia. Onye abwo bonsi mbaiyo, chungusa basubati bamwabo ng'ina. Ntoigwane lakini? Rero mbakare oo bagochungusa aywo, bakonyora marogoba mambia babwatanire bagenda. Lakini manya ng'a nintwe ebekire bogeka, igwa, tiga amate eki kiacha by the way, nomanyete gekora abana baito babeire igo? Chitaisi ne chisadaka chia Nyasaye twasomeirie abana baito. Ekero buna gosoma estory y'abagaka na abang'ina, bagaka mbabwati ebinto biinge birabatange gosoa oboruoti bwa igoro. Eh, monyigwete lakini? Gaki abakungu tobwate emekondo, lakini gaki korora more, gose bono inche beka nkorora. Abakungu tobwate ebinto ebi, yaani emekondo eme, abasacha, omosacha otatoke igoro, nonyigwete tata? Onye togotoka igoro, gaki igo gwancha. Bono buya ngige gochandete, nki keragere oroche iga urembo, oborembo bogochandete, naki bono gwakera tata naende kwachia kwabeka ebirori eh. Omosacha nonye na eyanga anyore abeke arundi rwanda ochire, takumeti, ntoigwanani lakini, eyaka amaguta teyaka ochire, lakini abasubati, origia aye obosio, aye amakono, aye amagoro. Eyanga origie omotwe, yaani tobwate emekono emenge eratosire eratosibe ntosoe ase oboruoti bwa kare na kare. Lakini abasacha barabwo they are not complicated, egento gioka gechandete abasacha, Nyasaye are kobakonya, abarusie aroro, aba yaani aba yaani abatinore iga, abasacha abange eh mba Yeso mbaro batoreti, are gwancha abatinore korwa aroro iga, ekero kia abasacha bonsi pi bare gotoka igoro, mipango ya kando. Second eye, Moriki oyomo bw'egetabu gekorokwa ng'a Will Marriage Work in the World Today? agoteba iga, Abasacha, kera omosacha, nikirudi inwe omosacha one, bonsi babwate egento korwa ng'a second eye, eriso ria kabere, ee nabo akonyuomete are nyomba, ee nabo agoisaneretie kera egento, lakini kagosoa gochia iga akonyora bochaberi, aah ebirengererio biatantana. Eki gioka nakio gechandete abasacha. Abasacha bare gotooreka eki gioka iga, gokonyora omosacha gwapenyire kwanyiroririe ekio, aah, igoro ni yako, mbinguni ni ya nani? Lakini abakungu. Get the point. Take a step forward.